Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 14 tø 13 ciq kèní 21 ciq høq tashai nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesuí tá bǿà kvt kùngshí taq taq we rvgaq kèní búng nø yølshìá mì nø ang wawa tiqyv́ng v̄llv́m yølshìá mì. Yalòng dang vsvng luksukrìí tá bǿà nìnø mvrìngrì taqkèní hí tvràrà di nø ang svng lá mà. Kùngshí taqkèní Yesu léshì lú ngì nìnø vsvng luksukrì svng yv̀ng bǿà. Wekvt angí angmaq svng mvré lú ngà nø angmaq zarì svng dvbvnàòe. Dørø̀m í ráì kvt koqcv́nrì ang yv́ng dì ráì nø yayv́ng nø rvgaq dø̀ngjv̀m íe, nv̀m gø vleá mì. Vsvng luksukrì nø rvwá rvgaq svng di nø vdèdè v́mlv́m lvwv̄nv̄m dø angmaq svng dèka ngò lè a lòe. Yesuí angmaq svng angmaq vkàng mvrà namaqí angmaq svng shèv́mnøng a lòe. Angmaqí ang svng nøngmaq yv́ng nø zidòng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go wa v̄le a lòe. Angí werì ngà yv́ng èlv́ngvtnøng a lòe. Angí vsvng luksukrì svng shø̀n mvdv̀m rúng dvzá rò dá ngí zidòng we pungwà chv̀ng nvng ngà goní lá ngò nø muqlàng kaq kvng ngv́ngshì dvjaqò sórí angí shvmv́n dv̀ng zidòngrì vmøq nò nø ang koqcv́nrì svng tvlēòe. Koqcv́nrìí nø vsvng luksukrì kaq túnàòe. Wekvt angmaq shvngbeí á mò nø vgàá mì v́m vchéò we angshirì rvku lò nìnø 12 jvng dv̀n íe. V́m bǿì rì nø svmaré nvng cv̀mrérì màrø̄shaq lvngàrérì wa 5000 gǿ dv́ngte íe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq taq.